Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Vikara twavuganye ngo jana tumeongea yuko ya kwamba Abisirayeli bari mu rugendo. Wasiye kwenye safari. Mu rugendo. Kwenye safari. Bavuye muri Egiputa. Wametoka kabisa. Abantu batomoye. Wakiwa watu wazuri. Bavuganye n'Imana. Wameongea na Mungu. Ariko lakini bashitse mu nzira. Walipofika jani. Bamwe abanyantege. Wenye udhaifu akatokea. Gusubira mu byagezwe. Kumbukumbu na Torati. Tore Bibiliya dusome. Bibiliya dusome. Uje murongo tuusubireko. Turudie tena. Abariho ndazi ko mubiri. Waliokuwa najua mnajua. Abariho gorora amaboko turaba. Waliokuwa pandisha mikono. Ni hehe muvyeyi? Hari. Walikuwa wapi? Vuga cyane kumbi. Ongea sana tusikie mama. Abandi bariho muri he? Wewe walikuwa wapo mko wapi? Abandi bariho muri he? Wala ambao mlikuwa hapo mko wapi? Anga kikwenda kule. Gorora. Mimi. Alexi. Alexi. Imani kuheza. Mungu akubariki. Somia mirongo ibiri dusubiremo tumusoma. Sikilize, tunasoma mu izina rya Kristo Yesu. Gusubira mu Byagenze 25:17 haravuga ngo muze mwibuke ivyo abameleki babagiriye muri mu nzira igihe mwava muri Egiputa, uko babategeye mu nzira bakica basigaye inyuma bo muri mwebwe abanyantege nke bose, hamwe mwari munaniwe murushe, ntibatinye Imana. Amen. Mungu wetu asiwe. Mungu wetu asiwe. Amen. Kale twari twuzuye harimo bamaze kuruha. Tulikuwa tumejaa. Wengine wametoka. Haribatashe. Wengine wameenda. Haribatashe. Na walioenda bari gukora akazi. Bagiye kubuzi. Abisirayeli hari gihe kabagiye. wakati wa Israeli, kuna wakati wameenda Bakora. wakifanya Barakora. wakifanya Mugabo ntibahembwa. lakini hawakulipwa. Twebwe binyuranye gatoya. Sisi ni tofauti kidogo. Turakora. Sisi tunatumika, Baraduhendesha icheni. wanatupatia cheki. Nubujacho kimwe. Hiyo ni slavery, utumwa. Nubujacho kimwe. Ni utumwa vile vile. Beba turayaronga. Kweli tunapokea pesa, Tunasira mu mifuko. tunaweka kwenye mifuko, Ariko dutegerezwa kuraba isaha. lakini tunaangalia saa Ku munsi. kwa siku, Tugatanga. tunatoa Ikigira 10. kikumi Chindwi. cha kisiku, Umunsi umwe. siku moja Kaba. ikinakuwa Ngoro y'Imana. ndani ya kanisa Mungu. Ngo nubuja. Huo ni utumwa. Bunyuranye gusa gatoya. Wanachengesha kidogo tu, Baduha icheki. wanatulipa kidogo, Ariko icheke mu ijuru ntizijana. lakini cheki mbinguni hazingii. Ngo abagize intege nke. Waliokuwa wadhaifu, Abanyantege nke bose. wadhaifu wote, Ndagushima. nakushukuru Umvuriki. na unifuate. Abasigaye inyuma. Waliobaki nyuma, Abagenda bukebu. waliokwenda polepole, Abagwaye imvunja. waliokuwa na vunja, Imvunja ico gihe zari. Ibivunja. Abasigara inyuma. waliobaki nyuma, Abanyantege nke bose. wenye udhaifu wote. Ngo. Je, Abaki. akina nani? Baca babafata bakabica. Walikuwa wanakamata na Nta kunyuma, n'umwe yashitse. hakuna Iyo aliyefika. bariko bararya. Walikokuwa wanakwenda, Basigaye he? wamebaki wapi? Mu nzira. Njiani, Nta washitse. hakuna aliyefika. Reka mpindure gatoya. Ngoja nibadilishe kidogo. Dawidi yavuze mw'ici. Dawidi amesema, Nagombye nibutse abatariho. nipenda kukumbusha wale ambao hawakuwepo. Dawidi muri Zaburi Zaburi 102 Zaburi 102 ku murongo wa 23 mstari wa 23 havuga ngo iki? anasemaje? Wao ndiye asomeje hadi wewe tulikumbe. Oh, uri kure. 102 kuri kangahe? Iyo ntuze kuraho uwo muri agasubizo iwanyu. 102 kuri kangahe? 102 kuri 23 Turasoma
turasoma mu izina rya Kristo Yesu. Yaciriye intege zanje mu nzira. Yagize gute? Yaciriye intege zanje mu nzira. Yaciriye iki? Intege zanje mu nzira. Hanyuma yagabanije iminsi yanje. acagabanya iminsi. Yaciriye iki? Intege zanje mu nzira. Acagira gute? Acagabanya iminsi yanje kubaho. Mungu atusamehe. Ewe jewe nago. Mimi nasikia yo. Kuba ndumunyantege. Kama mimi ni mdhaifu. Bichabisaba. Inasababisha Mungu igabanya. Anapunguza iminsi yanje yo kuishi. Anagabanya. Anapunguza kuko nabaye umunyantege. Nimekuwa mdhaifu. Haleluya. Amen. Kuko iminsi yacu. Maana siku yagabanijwe. zimepunguzwa. Iminsi igenda igabanya. Inapunguzwa. Kandi imyaka yari amajana 9. Miaka 900. Ariko kuko ibyaha bigwira. Sababu dhambi zimepunguzwa. Mungu anapunguza. Anapunguza. Unapokuwa mdhaifu. Mungu anapunguza miaka. Unapokuwa mdhaifu. Unapokuwa huombi. Mungu anapunguza siku. Anakuwa na safira. Kumefika wakati. Wakati kutoa shukrani. Shukrani mahitaji. Mungu akapunguza siku. Huo umekuwa mshikamisho. Haleluya. Muvyakozwe n'intumwa kangahe? Matendo ya Mitume ngapi? Kangahe mzee? Ngapi? Oh basi. Kangahe Erasto? Matendo ya Mitume ngapi? Erasto. Kangahe pastor? Matendo ya Mitume ngapi? Kangahe? Ngapi? Oh. Ya. Ibyakozwe n'intumwa kangahe? Ku murongo wa kangahe? Turondera gusa kajya karongo. Tunatafuta ule mstari. Kajya yihendeyemo. Ngo ni ibyo nyene. Yale ambayo amesema ni hayo Ashikanwa nayo nyene. na shukrani ni hizo Akwiye. hayo imetimia. Kumba tanzu bidakwiye. Hapa ametoa mambo yote. Soma kajya karongo. Nisomea kwenye Murongo 8 havuga ngo Petero aramubaza ati mbarira mbega ishamvu mwayiguze ayo nyene aramwisha ati kome nayo Kumba vuzibubeshi. Kumbe mwambia wako. Ingendo babari. Ngoja niwaambie. Montonge. Mnisamee. Sindabatevye. Si wachoshi. Yesaya 59 ku murongo wa 14. Yesaya 59 mstari wa 4. Wahabonye some. Aliona asome. Ingo tubegere bano. Ngoja tuwasogelea watu. Ingo. Havuga ngwiki. Na unasemaje? Havuga ngwiki. Yesaya 56. zandikira ku murongo wa 4 Ndani ya hada abantu nituri kumwe. Hawa watu tuko pamoja. Yesaya 59. Yesaya 59 mstari wa 14. haravuga ngo Uri umugabo. ibiroranye byasubijwe inyuma. Yaliyotimia yamerudishwa nyuma. Nukugororoka guhagaze kure. Nukugororoka guhagaze. Na haki iko nyuma. Ukukuri patembye. Maana ukweli umeanguka. Patembye mu nzira. Kweli umeanguka njiani. Abantu bose unababeshi. Kila mtu ni Mungu. Ukuri kwaratembye. Umeanguka. Nturondera ukuri. Usitafute kuwa pastor bu. Wachungaji wa sasa. Nturondera ukuri. Usitafute kweli. Walimu bu. Walimu wa sasa. Nturondera ukuri. Usitafute kweli. Wabaririmbyi bu. Walimu wa sasa. Nturondera ukuri. Usitafute kweli. Mu bakristo bu. Wakristo wa sasa. Ariko lakini abatoraniwe walioteuliwa nimuzosanga utakutana na ukweli. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Abatoraniwe Walioteuliwa nimuzosanga watabaki na ukweli. Tuzurabe ngo ni pastor. Usoni mchungaji. Ubanze ubaza mpemuye. Uulize roho wa Mungu. Mpemuye umuntu yaratuye. Huyu amechaguliwa. Ukuri kwaratembye. Ukweli umeanguka. Hewe. Tuzohurira. Tutakutania. Urusengero saa 8. Kanisani saa 8. Saa 8 uzorabisha amaso. Kanisani saa 8 utaangalia utakosa. Aho kandi yitumukiriza. Na tena wewe ni Mkristo. Ukuri kwagize gute? Kwaratembye. Kumeanguka. Bomba mpeze. Nataka nimalize. Mungu wetu asiwe. Amen. Baba mabaka wafurika.
Fanya sana kwa kwa pamoja. Mungu awabariki sana. Hamwatanze ibikwiye mu nkoko y'ikigira. Hapa kwa kikumi mmetoa ile heshima. Change mwihenze. Au mmejidanganya? Kulikuwa na kijana yitwaye Tuko. Akiitwa Tuko. Wewe mu rusengero yarinjira. Yeye alikuwa anaingia akamara iminota 10. Anakaa dakika 10. Akachaja mu ibarabara. Anakwenda barabarani. Muri bwa bukobwa. Katika wale mabiti. Mirongo biri ku murongo. Windwi soma. 20 saba soma. Yicara mu rusengero. Hakukaa kanisani. Ntawabona. Hakuna liona. Akarongo kamwe gusa. Kumurongo w'indwi. Windwi aravuga Paulo azura Tuko. Wa mbere w'iminsi indwi dukoranira kumanyagura imitsima. Paulo ayaga nabo agira ngo buce agende. Atevye mu majambo ashitsa mu gicu kama vile tunakawia. Maze hari amatara menshi mu cyumba cyo mu nzu yo hejuru aho twari dukoraniye, kandi mu idirisha hari hicaye umusore yitwa Tuko aremerwa n'itiro ryinshi. Usanga abantu bari kuririmba ari mu gusinzira. Unaikuta watu wanaimba wanasinzia. Mwana mu gusenga ngo mutevye akaba mu guhirira. Mkiomba mkikawia yeye anangoroma. Ni hororo. Mwibarabara Tuko. Barabarani Tuko. Urusengero ngo Yesu abambagaruke. Wakisema kanisani Yesu anarudi. Mwibarabara Tuko. Tuko. Arasinzira. Analala. Aremerwa n'iki? Akalemewa na usingizi. Iyo amajwi menshi yarari. Masauti mengi alipokuwa. Akaambukia huko. Ghorofa ya 3. Akafa. Ghorofa ya 3. Abantu gabiga na Muhammad. Wale mabiti wakaanza bila kalasha. Maji. Kale ndibari bwinjira mu bakamwe gutabariza. Wanaanza kushughulikia sababu ngero batariyo. Ya. Abasenga twarago. Waombaji sisi ni simba. Tusengere. Wewe tunapenda kuombea. Byabaye nabi. Mambo yamekuwa mabaya. Ariko Paulo. Lakini Paulo. Twabwiwe biki? Tumeambiwaje? Yarongeye rakshi. Amemkabidhi. Mungu ni mbabazi. Mungu ni mwenye rehema. Mungu wetu asiwe. Amen. Mungu wetu asiwe. Amen. Mungu wetu asiwe. Amen. Mungu wetu asiwe. Amen. Haleluya. Amen. Nasikia furaha. Mubandi bafite ingome. Watu ambao wana nguvu. Wanakwenda mbinguni. Wao hawafananishwi. Hawafanani na wa sasa. Ayubu Murongo w'ibiri na kabiri. 22. Soma havuga ngo iki? Soma panasemaje? Umuro akarongo kamwe gusa. Mbere 2. Mstari 2 tu. Havuga ngo iki? Panasemaje? Nta bice biriho n'akarongo gusa. Ni mstari tu. Havuga ngo iki? Yuda kabiri. 22. Aravuga ngo wahabutse. ndahabona. Ababahaririza mubahanure. Amen. Hepfo. 23. Abandi mubakize mubokore mu muriro. Abandi mubagirire ikigongwe mutinya. Mwanke n'impuzu itewe amarabaga y'umubiri. Ivyo bihuzu mupasura. Nguo mnaza pasura hizo. Kwa sababu mnakuwa na udhaifu. Nisikilize. Kwa sababu mnakuwa na udhaifu. Mnakuwa mnafanya makosa. Mmechanganya. Mmebadilisha mavazi yenu. Mmeheshimisha Mungu. Mengo musa n'abakirisu. Mnaonekana kama Wakristo. Ahandi mengo musa n'abapagani. Wengine kama wapagani. Ega ntuze. Yoshua yabwiwe ngo aliambiwa naho uri umukozi hata kama ari umutumishi
ndakwemera mimi nakubali, ariko wambaye impuzu y'ubuhoma, lakini nguo yako ina uchafu. ubuhoma nta bitoki vyariho, nta bukami bwariho, nukuvuga ni kwamba zari intege nke, ilikuwa ni udhaifu. haleluya, Amen. haleluya, Amen. abumva mwo kwisubizamwo intege. Unasikia mnahitaji kuongeza nguvu. Simama. Haguruka turara, haguruka. Simama tuangalie. Haguruka turara. Simama tuangalie. Haguruka turara. Simama tuangalie. Haguruka turara. Simama tuangalie. Wewe niambie. Mugihagaze. Mchome simama. Imigani. Methali 13. Ku murongo wa 23. Mstari wa 23. Havuga ngo iki? Kunasemaje? Asome pastor. Soma. Tena shitsi. Na shitsi. Wewe hashi. 13:23. Havuga ndasoma mu izina rya Kristo Yesu. Hari indya nyinshi mu ndimiro z'imisito yabo. Ariko harabo byononekara. Harabo byononekara kubwo kudakora ibirorane kwabo. Bakora nabi. Wanafanya vibaya. Amacheke barunze. Macheke wameweka. Amahera yagusaba. Na pesa za bure wamepata. Mufisi ibihera. Muna pesa. Ariko lakini hari abo byononekara. Kuna mengine ameharibiwa. Inja muri nazo. Chakula mnazo. Imani hezagira abantu Mungu bariki walileta chakula hapa. bahezagira. Wabarikiwe sana. Mufisi inge. Muna chakula. Ariko lakini hari abo byononekara. kuna makuharibifu Kubwo gukora kwa ajili ya kufanya vibaya. Nabi. Kubwo kugira Gukora nabi. Gukora nabi kwa ajili ya kutenda vibaya. Imegere hano dusenge. Haleluya. Imegere hano dusenge. Imegere hano dusenge. Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse. Acha hapo.